Nyob zoo na, hnub no peb tuaj thaij nkauj, thaij nkauj rau Hwm. Txoj no yuav tawm rau kuv tshooj na txoj no. No Hwm, a cas Hwm na. Kav tsij xa tej mav kom Suav Hem hniav ib nyuag. Rov qab los thaij duab na. Hais lus, koj hais lus. Koj hais npeb koj tham xov tooj li cas. Twb tsis yuav. Hais lus Campuchia. Koj muab txhom thaij duab ib teg tso, muab txhom txhom thaij duab neb mam khiav los thiaj li khwm. Ib ob peb, rov qab thaij duab. Txhob luaj. Ib ob peb. Ok, ho koj los ntawd los kiag xwb. Koj txhob tig rau Suav Hem tod. Koj tig rau nram lub koob mas. No koj los tham no, koj txhob tawm tom no thiaj tsis kub koj thiab. Nyob qhov no thiaj tsis kub koj. Koj tuav. Hmoob teb txiv, koj tsuag. Ces kuv puas los? Koj los mas, ces koj muab koj xov tooj rau kiag dab tsi ces koj los txog koj lawv tshua nws lub. Ces koj, ces koj ke tham ke koj, kuv tib no kuv au lus kuv laib na. Tib no neb cwj kuv cov lus kuv qhia nej, saib kuv laib cov lus. Lam ua ib qho me, suav koj tias, koj lub npe hu cas? Hu Lag, hu Lag no. Koj tias Lag ces koj, lawv twb muaj lawv poj niam koj pheej tham luaj. Ces koj tias Suav Hem, lawv muaj poj niam los lawv hais lus zoo tshaj koj na. Thiab lawv muaj nyiaj no. Koj yuav kuv siab tshaj koj no. Koj cia li tham tham koj. Ua kiag qhov Suav los hais. Kuv twb yog tub hluas ces koj tsis xav tham no. Ib ob peb. Tham xov tooj luaj na, lawv twb muaj poj niam lawm na. Koj lub xov tooj tsis tau khwb os, koj npe yam tsis tau khwb os. Koj tib chua koj rov qab tham dua no. Ib ob peb. Lag, koj pheej tham xov tooj luaj na, nws twb muaj poj niam lawm na. Tsis tau na.